Après quelques mois passés au cours Simon, Patrick Poivet s'inscrit au concours du conservatoire qu'il réussit. Jeune comédien, il joue dans des pièces de théâtre. Avant de découvrir, grâce à Paul Meurice, l'exercice de la post-synchronisation ou doublage au début des années 1970. Doté d'un timbre vocal immédiatement identifiable, il prête sa voix à quelques jeunes premiers de Hollywood au cinéma et à la télévision dans les années 1980 à 1990. Don Johnson, Deux flics à Miami, Nash Bridges, Emilio Estevez, Young Guns, Kyle MacLachlan, Twin Peaks, Sex and the City, Desperate Housewives, Mickey Rourke mais aussi Kevin Costner et Kenneth Branagh. Il a doublé Tom Cruise dans certains de ses films les plus populaires. La couleur de l'argent, Top Gun, La Firme, Mission Impossible, Rain Man, mais il est surtout connu pour être la voix officielle de Bruce Willis depuis les débuts de l'acteur à la télévision dans Clair de Lune. Il a également participé à de nombreux documentaires, publicités et habillage radio en tant que voix off pour notamment les radios Rire et Chanson et Alouette. En 1994, il s'engage activement dans le mouvement de grève des acteurs de doublage afin de faire valoir leurs droits sur les diffusions de leur travail au cinéma et à la télévision. Il est l'époux de la comédienne Séverine Morisot.